Europa ënnerstëtzt d'Integratioun vu Leit mat Autismus duerch Formatiounen an d'Schafe vun Aarbechtsplazen. De Journal Konterbont ass eng elektronesch Zeitung iwwer d'Liewen zu Lëtzebuerg. D'Artikele ginn op Lëtzebuergesch geschriwwen an duerch e puer Funktiounen ass et en effektiven Tool fir Lëtzebuergesch ze léieren. D'Inklusioun vu Leit mat Autismus um Aarbechtsmaart gëtt engersäits erméiglecht duerch Begleedung an engem Stage, anerersäits duerch d'Sensibiliséierung vum Patron, mee haaptsächlech duerch d'Schafe vun Aarbechtsplazen, déi dëse Leit och entspriechen. D'Realisatioun vun dësem elektronesche Journal erlaabt et en neien Atelier Infomedia ze kreéieren, deen zoustänneg fir d'IT, d'Iwwersetzung, den administrative Suivi an d'Clientë vum Konterbont ass. Den neien Infomedia-Atelier soll schlussendlech eng breet Palett un Aktivitéiten ubidden, déi un d'Fäegkeete vu Leit mat Autismus adaptéiert sinn. Dëse Projet gëtt ënnerstëtzt vum Europäesche Sozialfong. Méi Infoen op fse.lu.